Huriani Tuhata, tarnumuma di hitana dong di bagas joroon, soinang dihamu amanami inanami ruas ni huriata, nama dohoti kebaktian Natal di Ari Sadarion. Ala masuk nama barisan proses ini amang padita, parageda dohot parhalado ni huriata, asa rimma hita jongjong. Huriani Tuhata na hinaholongan di bagasan ko arni Tuhata Jesus Kristus.
atik pe menghadapi pandemi COVID-10 sia hita sahatu tikian. Halas sonot tado ari hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus. Marpung hita marlas ni roha di bagas joron. Dohot diganup bagas nabe. Maka moliatehon balga ni asin ni roha ni debata. Namar suru anakna nasasadai gabe haluaon ni sadok manusia. Di bagasan las ni roha si songoni. Hupa sahat hamima tuhamu saluhutna. Selamat hari Natal ma dihamu. Las marohata ainung ngaro si palua hita. Di bagasan unduk dot serep niroha tapahibul marohata marsaur dot Yesus naung tuwi asa tung sikop las nirohata marende mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasangapon, songon hasangapon ni anak sasadana sian amai, gok asini roha, dohot hatutuon, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami, amani Tuhan Yesus Kristus nabadiai, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu hodo hami sian haolomon tuhatiuron, jala dipadomu hodo hami naholang sian ho, gabe saur muse doto, gok halalas niroha do hami alanii, say jalo ma hamuliateon niroha nami, naung tinopotmu marhite-hite anakmi, amen, hudul mahita. Maria
tangihon hamu ma patik ni debata iman atar surat di Efesus bidu 5 ayat 42 jala parangihon hamu ma haholongani songon Kristusi nama kaholongi hamu jala dilehon do dirina humokop hita gabe silua jala pelean bain uap na khusus tu debata atong rap mangido gogo mahita tu debata lo mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tapadopon mangoluta tubal gani holong ni tuhata tuhita marhite hatu tubuna tu portibion tata kasima aka pambehenata naso saordot tu pakopunai alani i tama uduk hita manopoti dosata diadopan ni debata martangiang mahita ale Tuhan para siroha nasumurung nunga dipapatar ho dirim tuhami marhite hatu tubuh ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Asa tungpos rohanami di pangaramotionmu di hami lumobi di tonga ni pandemi COVID-19 siaon. Alasipata do ganggu hami di panunganim. Uju hadopi hami hasusaan manang parukilon. Rodoho tu portibihon, lama kop hami, patuduhon tiruon tu hami, asarade hami mangurupi akan patut urupan. Lumobi ala ni pandemi COVID-19 siaon, alai sayo olor tartutup rohanami, manarion akan nagale dohot namet-met. Saya sungguh lima rohan nami, asa muba rohat dohot pangolohon nami, asa terpangarangion hami pakopopmi di ngolu nami, jala patar, nasa toktong mardongaton ho hami manang ahape namasa di ngolu nami, tangihon mahami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasyani dosa. Ay songonon do holong ni rohan ni debata tu portibion. Pola do anak na sasadai dilehon. Asa unang magoganup na porsea di ibana.
asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Udul maham.
Epistel turpuk di pesta Natalon, ima natar surat di pesalmen bidu sia puluwalu, ayat sada rodet sia. Endehon hamuma di Jahoba edenai baru sada, ay nunga dipambain ibana aka halongangan, nunga ditupahi siamun nai dohot tanganna nabadiai ibana. Nunga dingot ibana asini rohana dohot hasitonganna tubagas ni Israel. Nunga diida luhut ujung di tanoon hatuaon ni debatata. Puji hamu ma Jahoba marakup arbab mardongan arbab dohot suara ni ende. Mardorom malaut ro di isina, portibion ro di pangisi nai. Di jolo ni Jahoba ay nunga ro ibana lau manguhum tanoon. Uhumon nama portibion mar hite-hite hatigoran, dohot aka bangso mar hite-hite hasitongan. Ima sahatna mar tua dua kana tumangion hata ni debata, jala numpeopsa. Amin. Tidakon mahaporseotai, songon hina tidakon ni dongata sahaporseaon di sadok pertibion, rap mahita mandok. Au porsea di dibata Jahoba, ido ama pargugu na sutudosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siantod di parbadia, andorang sobobuan. Ido tu hata natu maon na bernit di pahunguman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banuatoru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani di si maibana pay mamlak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jaladong sada huria nabadia. Huria atau panela Kristen akan nabadia. Dot diasani dosa. Dot diatai namandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate. Dot dianguluan na sora suda. Amin. Pudul. Thank you.
Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Waras madihita saluhut na. Urian ni Tuhata na hinaholongan. Amunak kamanami na nami daro marpungu di bagas joro sadarion. Paddohoti parpunguan pesta hatutubo ni Tuhata Jesus Kristus. Songoni nangakamanami inanami. Ruas di Huriata na marpungu di ganuk bagas nabe maddohoti parmingguan parningotan hatutubo ni Tuhata Jesus Kristus. Upasahat hami ma tu hamu saluhut na disod dohot na diganup bagas nabi. Selamat Hari Natal. Hata ni debata turpuk jamita di pesta parningotan hatutubo ni Tuhata Jesus sadarion. Imasyan na tarsurat di buku Heber bidusada mamukasyan ayat sada sahat rodi ayat 4 songonom madidok hatana di sita jahama marsikat sorin. Jot jala ragam na jolo pabahen ni debata makulingi aka amai marhite-hite aka panurirangi. Silam ni hasangapon na dohot suman ni hadirion na doibana. Jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagugoni. Jala nung dipatupay bana hayason siyan akadosa. Odul doy bana tusiamon ni hatongamon na digitsangi. Ido sahat na. Hamunak kadungan na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Tutu di bagasan las ni roha duhita marpungu di hari sadarion. Mamestahon ari na balga. Parningotan hatutubo ni Tuhata Jesus Kristus. Asomal taguari pesta Natal. Ngajut tabigi ganup taon say muncul do paddohano tutu perayaan Natal. Mula hata Natal tungarata boto ima namar haroruan sian hata Latin. Lapatanna hari hatutubu, hari kelahiran. Alai na dipakke do hata Natalon khusus tu na dietong nabui berpengaruh tu nguluni jolma. Iduasa di permulaan ni pemakaian penggunaan kata Natal nggak dipakai di tonga-tonga ni halak Rom. Natinotuhon ni kekaisaran Romawi ujui. Ima adorang so sahat barita nauli. Manang adorang so ha Kristenon. Buasa dipakai nasidai ima laho marningot mamestahon parningotan ari hatutubu ni nani haporsian nasida. Imana diguari Dewa Surya. Matahari yang tidak terkalahkan karena mampu
menyinari seluruh alam dunia ini. Jala dietong nasida may nagumugo si anak ka nadong. Naikon sobaon nasida. Naikon pasangapon nasida. Naikon dipuji-puji nasida. Jala na di pestahom may marningot ari hatutubu ni Dewa Suryai ganung tahun tanggal 25 Desember di abad na patuluhon. Alay dung sahat barita nauli dong ditadda nasida debata manang dung dihapor siyay nasida gabi debata tang be mamestahon ari hatutubu ni Dewa Surya. Alay dipauba may gabi pesta parningotan ari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus. Alaido na umogo siyan saluhutna. Alanunga di jalo, jalanunga di hapor siyay nasida, pabua di bata. Naung di patadahot tu nasida, di bata naung di hapor siyay nasida, na manopa sa dok nasa nadong di Portibion. Rodo ibana musetu Portibion marhite anak na Tuhan Yesus Kristus, laho mabuan hati uron, laho mabuas sinodang tungulu ni colma, jalan lolos didok nasida me muse itulah matahari kebenaran, yang memancarkan apa yang baik di dalam kehidupan manusia. Napatiurhon parnguluon ni ganup nasa jolma di tonga-tonga ni Portibion. Asaboy malua sian haholomon. Asaboy tulus saluhutna nasi nakapan ni rohana. Jadi tung matsebalgado panguluyon dohot panadaun nasida dung adong panadaun maradopon Tuhatta Yesus Kristus. Jala mamuka sianima tanggal 25 Desember hari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus ipatupa nasida parjolo sahali sekitar abad palimahon. Nandidok may natalis Yesus Kristus. Olan tutuhatta Yesus do tutu berlaku padohan hatan natalon. Iso ido asadang ya tadok. Mula merayakan hari ulang tahun hita, merayakan hari hatutubu hita. Dang dohonota hari Natal ni hita. Manang danggabe hari Natal kelahirat tai. Alatakas do taboto tutu yangko pesta parningotan ari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus. Dangna merayakan hari ulang tahun hita disi. Tamarningot do hita muse tu kepedulian ni debata di tonga-tonga ni parnguluan ni hita jolma nadong di Portibion. Ala di haholongi debatado hita jolma namian di Portibion. Di haholongi debatado sadok ngulu ni hita jolma natinopa ni debata. Edo bain naikon roi bana marhite Tuhatta Yesus Kristus. Asatung takas di ida colmai, asatung takas di tada colma na arongdo debata. Jala adong nama cerikot si bahenon ni debata tungulu ni colma asaboy dengan parnguluon na. Ala di boto debatado, dida debatado ahana niadupan ni hita colma di Portibion. Poido dengan parnguluan na. Jala poido sonang ngulu ni calma nadong di Portibion. Di bagasan hasusado nguluta manang di bagasan lasni rohado.
ngolutta manang sejarah parnguluon ni Jalma di tonga-tonga ni Portibion. Kita tahilala do lumobi di situasi na masa duaingon songon naung takkas taboto. Alang ngolutta sedang di situasi na diancam ni hamatian. Ala ni pandemi COVID-19 na mabahen hita ikon tetap was-was, na mabahek kita ikon tetap berjaga-jaga, jala marhite na mematuhi protokol kesehatan, lumobi di partikian na parpudion, na lam berkembang taboto waka klaster-klaster, naikon rikot si jagautta. Diboto di bata wahana tadopi, diboto. Diboto di bata wahana masa na niadupan ni ita Jalma di tonga-tonga ni Portibion, diboto di batado. Halay bohado, ita Jalma mengadupi akka namasay. Dadaholan pandemi COVID-19 na masa di partikian waingon. Apalagi songon natakas taida, taboto. Arong do tanah longsor, arong do bencana-bencana alam nasing, natuari molo tajaha barita, taboto barita ahana masa di Bandung, banjir bandang, na membawa korban di tonga-tonga ni ngulu ni nasida. Sangat-sangat banyak persoalan yang dihadapi oleh manusia. Alai kita tetap berjaga-jaga lumobi di situasi na masa waingon na lam berkembang taida pandemi COVID-19. Di doa sa gabelaus di dok 4M nuain. Ujui holat tolu M do nunga tabba sada M. Siat tolu hian. Alay-ala ni perkembangan COVID-19 dangbe olan memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak alai nga tabba muse sadanai, menjaga kerumunan. Jadi alani naung tabba sada M, totu hitara ngatakas taboto du karuar minggu hitan non, papitor mula bema hita, jala ima dalatta patuduhon pabua na di parbisuhi debata hita, laho pasidikon ngulutta sian hasusani. Urian itu hatta nahina holongan adorak sorotu hatta Jesus Kristus tutonga-tonga ni Portibion. Anggo debata tutu aktif do mamereng pohado parnguluan ni Jalma marhite nasay toktong paingoton dohot mengajari asalam tudengganna ngulu ni natinopanay. Marhite nasay toktong mangului di bata. Marhite nasay toktong makaporsyay di bata. Lumobi dukon roy bana muse tutonga-tonga ni Portibion marhite hatutubu ni Tuhatta Jesus Kristus. Bohado pabahenan ni debata. Bohado sikap ni debata. Bohado pertanggungjawaban ni debata tungulu ni kita Jalma nadong di tonga-tonga ni Portibion. Ido na taida di turpuk taon laho paingoton dohot mangalehon posni roha tu ganup kita Jalma lumobi ruas ni huria heber ujui na mangadupi paru kilom bolon, na mangadupi situasi na macay duk na macay borat di ngulu na sida ujui. Halani na masa pangalaho, halani na masa pabahenan niyakan na sumabiar, maradopo debata tu na sida. Na mangitong adong siyan tonga-tonga ni ngulu ni Jalma na gumugo siyan debata. Alay debata dang macohot dang so debata mamereng ahan na niadupan ni ngulu ni Jalma.
Dua sa di patorang di bagasa turpuk taon nakin natajaka na sumatsohot de bata patupahon na denggan. Allah tidak berhenti melakukan apa yang baik di dalam kehidupan manusia. Karena Allah selalu membantu, menolong manusia yang menghadapi segala persoalan, menghadapi segala kesulitan. Taida do di padohan ni turpak tahun di ayat sada dohot ayat 2. Jot-jot jala ragam na jolo pabahen ni debata makulingi akka amay marhite-hite akka panurirang. Dala di ayat na mangihut muse alay di akka ari na parpudion termasuk madipartikya tahun di pakulingi dohita marhite sian anaki. Nung ngarobi Tuhan Yesus Kristus. Yesus Kristus sudah lahir dan sudah datang di tengah-tengah kita. Di dalam kehidupan kita. Di tengah-tengah keluarga kita. Lapatan nasahat tu partikyatan waing. Lumobe di namarlas ni roha hita mamestahon. Ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Di lehon dihita pos ni roha. Bohado sikapta. Marhite pos ni roha na pinatupa ni debata na binuan ni Tuhata Jesus Kristus tu tonga-tonga ni parngulota. Tutahirim do. Asa toktong di bagasan las ni roha. Asa toktong di bagasan hahipason. Asa toktong margogo hita mangulaho na kaulauta. Margogo hita mangadopi akan na masa lumobi mangadopi situasi na masa nuwaingon. Ala di bereng Tuhata Jesus Kristus do nguluta. Tahirim do asa holong ni roha ni Tuhata Jesus Kristus si patar di bagasan parnguluta si ganupari. Jala do mahita sian nasa ragam ni hasusan alay toktong di bagasan hasonangan marhite pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus naung tubu naung ro naung tajalo di bagasan parngulota sahatu tikion amin martangi yang mahita. Debata Jehovah manami mauliate doho puji-pujian ma upasahat kami tuado pamu diari sadario nale Tuhan marpungu kami di bagas corom akana tinubusmu akana porsiai rap dohot akamanami nanami marpungu di bagas nabi di tikion marsaur marsadani roha dohoto ala uboto kami gudang ni pabahinamu olong ni roham tu ngolu nami sahatu tikion. Iduale Tuhan na huingot tami di napatu pahon pesta parningotan ari hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate ma hupasahat tami tu huale Tuhan di naroho tu tonga-tonga ni portibion laho marnida hami ngulu ni colma na mga dopi ragam niyak na masa. Lumobi di partikian nuay ngali Tuhan. Alani postorohan nami, pabuan na hodo toktong hupangasaho kami, madongani ngulu nami. Mangalihon gugu di hami, lumobi mangalihon hahipasod di hami sa luhuna. Mauliati mali Tuhan, dinaboy hami marpungu di hari sadarion. Sa luhut na yala ni denggan ni basamdoy, na toktong di patuduh ko tu ganup hami. Songoni nangaka dongan nami pe karuas di huriam nadohot marsaur diari sadarion mamuzi dohot pasangapon ho ale Tuhan la subuah kami do nangaka dongan nami ruas di huriami na say di bagasan hagaleon na di bagasan parsahiton
tuho mahu pasatami saluhut nana sida. Hanggiat lehonommu hahi pason, lehonommu hamalumon diakka parsahiton nasidai. Asa sahat lasni roha, asa bui tarida le Tuhan, ahado pakkorhoni harorom di tonga-tongani portibion. Ido nahu haporsiai hami, maboan hasonangan, maboan lasni roha di sadok ngulu niaka na porsia tuho. Ale Tuhan nang saluhutna akan nama sape di tonga-tongani portibion, nama korhon hasusan, nama korhon aka arsak ni roha, halani homa na toktong patuduhon wasomi madongani saluhut ngulu niaka na dibagasan hasusan dohot paru kiloni. Atau ngasi maroham tangihom matang yang nami nahu pasatami tuho mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. TND nomor 52 ayat 1 ayat 2 hatu auddo. Hallelujah.
Urian itu hatta na hinoholongan hamuak kamanami na nami, namarpungu di bagas joro sedarion dohot, namarpungu di ganup bagas nabi. Patupaut tama acara ulaon nabadia, jalalaus dihudulat tadohitan nona lanunga rade, roti dohot anggur di hudulat tabe. Alanita parade ma rohatta dinanaeng madohoti acara ulaon nabadia martangiang nahohom mahita. Amin. Marede hita edeta soal nomor 152 ayat sada. Jesus Dameni di batana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna, dohot rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ale Tuhan de bata para si roha na sumurung, amanami na di banua gicang, asi roham, topot mahami na pungu di son, dohot na pungu di ganup bagas nabi, adorang hupangan hamian non parpadanan na badiay, lehom matod di parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulo di hami, asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokopami. Pargugoy mahami matsuadahon diri nami, asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Say tay tirohanami asa lam malungu kami tu banua gicang, asa say masihol hami, pai may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akka naung pinarhamaul ni debata. Hita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiay. Dibaheni tatibang ma cumolo, manang nataw hita marulaon na badia. Asaunang hona uhum manangise siyak kitaon. Ay holan na udukroha, jala na manolsoli rohana alani pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsia di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alayak ka na dohot marulaon na badia, unang be dioloy sibolis, unang be didati bardosa. Tung padaw hamuma ro hamuna siyani, tung gotapon hamuma
hosom, dohot late ni roha, dohot kijang ni roha, alay paingot-ingot hamuma, Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala naung mula mangulu umokop hamu, asa tau hamu bangaton parpadanan na badiyay. Di bahini tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamuma sukusukun on anon jongjong mahita sa luhut na, sungoni na nga kamanami inanami na diganup bagas nabi, jongjong mahita sudi. Di par hatuturo hamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot alani pangalausim di patik ni debata, mula di par hatuturo hamdo dokma olo. Namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham naing malua honwaing siad dosam, mula songoni roham dokma olo. Di parahatu toroham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluho pardosa, ibana nung mate doho mula mangulu humokop ho, mamorsan jala manesa dosam, mula songoni di parahatu toroham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha, dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardingga dohot halak na mangarsahi ho. Jala na olo doho manisa dosa ni dungammu, songon na pinangido ni roham sesaw ni dibata sude dosam, molo songoni roham dokma olo. Atong tapaw dukbema rohata jala tatopoti ma sude dosata, ihutok kamuma tangiangon di bagasan rohamu nabi martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alak pardosa gudang dohami. Ay jot hulaw si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sogot. Molo balos sonommu tuhami hobar tupa bahenan nami i. Alayala ni gudang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop hami. Ala ni ubayin na hum hami mangido tuhok. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesama sude dosa nami. Jalaleho todi parbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham sa leling di tano ondope hami. Amen. Atong hamua kadongan na manopoti dosa muna. Jala na mauwas di asin ni rohani debata. Say sahat ma tuhamu. Nahi na porsiam munay. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite guar ni debata ama dohot anak dohot todi parbadia. Amin. Hudul mahamu. Maredehita deta nomor 153 ayat sada. Roham tu
Tangiho kamuma, tona ni Tuhata Jesus Kristus, laho padirihon, ulaon na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu bornginay ujutarjehe ibana. Jidok mamauliate, dungi di ponggoli may, di parleho matuak kasisian na huhut madidok, jalo hamuma, jala pangamma. Dagik kudoy, na nileho tu hamatian humokop hamu. Bahik kamu masongoni bahen parningotam muna diau. Jaladung sunna sida mangan. Dibuat ma panginumani. Didok ma mauliati dungi didok ma tunasida. Jalo hamuma. Sudi hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru mon marhite-hite mudarhu. Nani usehon humokop pamu bahen hasesan ni dosa muna. Saya baik kamu masongoni bahen parningotam muna diau. Atong nungarade dai jala pangan hamuma na pinasahat ni debata. Jongjong mahita tabuk kama roti perjolo baruan non anggur. Rap mengalang roti mahita duk kupasahat hata tuhita saluna. Didok Tuhata Jesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagik kudoi na nileho tu hamatian humokop hamu. Ima na mga ramoti jala pahotor hamuna maka porsiay bana asa di hamu hangoluan na sorasuda. Amin tapangem. Didok Tuhata Jesus Kristus jalo hamuma jala inum hamuma mudar hudoi nani sehot tu hamatian humokop hamu bahen hasesan ni dosa muna. Ima na mga ramoti jala pahotor hamuna maka porsiay bana asa di hamu hangoluan na sorasuda tainum. Martangiang mahita. Puji matuhad debata ale to dikku jala nasa rohaku di bagasan mamuji guarna da badiai. Puji matuhad debata ale to dikku jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan. Jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Lambat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahe tuhita na ho bartu dosata. Jala dang dibaloso tuhita na ho bartu hajahatota. Songon asini roha tuama ama. Tuaka anak konda do asini roha ni Tuhan debata. Diaka na makabiari ibana. Mengatakas di patuduhod debata holong ni rohanay tuhita. Dinamate Kristus humokop pita uju pardosa do pihita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnay. Dibaheni say pujion ni pamangaku. Dohot rohaku. Dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata. Olat nion rodi sa leling ni leling na. Amin. Laus mared de mahita deta nomor sia ayat sada laus tapapungu mapiliata amplop na botar tu jolo. Mared de hita. Deta nomor sia ayat sada.
Kaulakon ayat sadai muse. Jongjong mahita sa luhod na. Pasahat mapiliat tu di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut si lehon na dinggan, dohot nasaw libasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehom mitu hami pilian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jararamoti. Asaw parhasya kami pilianon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni sileho-leho mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan di bata na toktong naso marmula, naso marpatsohotan. Upuji hami maho ala sudi tahim, naung sinakapmu, at dorang sumarujaha dope hasianganon. Daktarabat sibolis sakapmu, dang sudat tahim na badiyay, di bahen dosa nami, ala ni holong ni roham, na balga, naso haduduani. Di bahen ni mauliate marohanami tuho, ala naung saut sakap mi, ima parsurum di anakmu gabe si palua, jala si pangulu hami. Asa malua hami siya dosa, siyan hamatean, dohot siyan uhum, jala asa matsohot tami mangulahon dosa. Ope saya si maroham di hami, togihom mahami tu anakmu, saybain mahami gabe si luam tu ibana, asa upani halo jaun nami, ala natinaon na naberniti, dohot hangaluton humokop hami,
asa ibana na punahami, jalahami na punaibana. Say sungguli mahuriam sa darion, asa diingot habal gaummu, dohot haroro ni anakmu gabi jolma, laho panguluho kami pardosa. Say sungguli maakaparhalado di huriam, mamaritahon barita na uli, tusa dok liat portibion, naung patar hasangapomu, jala naung jupang dame dohot hasunangan. Say lehom mapitu naukap tu halak naso porsia, dohot wakan naso olo manguloy ho. Say rajay masaluhut raja, dohot akasuruanna, asa diboto nasida naung dilehok ko raja, jala Tuhan na sumurong rodi sa leling nileling na. Say lehon gogo tuakan na dibagasan pangujunan, na dibagasan hagaleon, apuli akan na marsak, pargogo akan na marsahit, jala palua akan na targogot. Say tatap, jala odengi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Say donghani, jala pasu-pasu mahami sudi, akan na magudang, rodi danak, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di Banua Gicang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon, soongon na di Banua Gicang, lehom matuhami sa darion hanguluan siapari, say sa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamuma pasu-pasu siya debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaur honma damena tu todi munabi. Selamat Hari Natal ma dihita salu nakamanginan.